Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV28. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés Calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV28 fait un bruit étrange et perd de l'aspiration, cela peut être dû à un moteur défectueux. Ce bruit indique généralement que quelque chose ne fonctionne pas correctement, ce qui peut entraîner une diminution de l'efficacité de l'aspiration. Si ce problème n'est pas résolu à temps, cela peut causer des dommages supplémentaires à votre appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils essentiels, un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince, un nouvel moteur pour votre Dyson SV28, et éventuellement un peu de lubrifiant. Pour commencer, assurez-vous que votre Dyson est débranché. Ouvrez le boîtier en dévissant les vis avec le tournevis cruciforme. Faites attention à ne pas forcer les vis pour éviter d'endommager le plastique. Une fois le boîtier ouvert, localisez le moteur. C'est généralement un bloc noir qui est fixé avec des vis. Dévissez les vis qui le maintiennent en place. Ensuite, déconnectez les câbles qui sont attachés au moteur. Prenez soin de noter où chaque câble va, cela vous aidera lors de la réinstallation. Avec la pince, retirez délicatement le moteur défectueux. Maintenant, prenez votre nouveau moteur et insérez-le à l'endroit de l'ancien. Reconnectez les câbles selon vos notes précédentes. Assurez-vous que chaque connexion est solide et sécurisée. Une fois que tout est en place, revissez le moteur, puis refermez le boîtier de votre Dyson en veillant à bien aligner les parties. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est important de nettoyer régulièrement vos filtres et de ne pas aspirer de débris trop gros qui pourraient endommager le moteur. Veillez également à ne pas bloquer les ouvertures d'aération. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.